מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף פ"א עמוד ב'. די גמרא גייט ווייטער ארומרעדן דעם נושא פון טומאת התהום. אזוי האבן מיר שוין געלערנט ביז יעצט, האבן מיר געזאגט א מענטש וואס ווערט געוואר, ער האט געמאכט די שחיטה, ער האט געמאכט די זריקה, שפעטער קומט צו צו איינעם און זאגט אים רבי איד, ס'איז זייער שיין האסט געברענגט יעצט א קרבן פסח, ס'איז זייער שיין דו ביסט א נזיר, דו האסט טאקע געענדיגט דיין נזירות, אבער למעשה ביסטו א טמא'נער מענטש. זאגט ער, איך בין טמא וואס עפעס? איך האב אכטונג געגעבן, דרייסיג טעג בין איך נישט געווען טמא, די וואס ברענגט א קרבן פסח זאגט וואס עפעס? איך האב זיך מטהר געווען, זאגט מען אים ניין, זאלסטו וויסן מ'האט יעצט געטראפן ביי דיך אינדערהיים, אונטער די ערד איז דא א קבר דארטן, ביסט דאך היינט געווען אינדערהיים, אויב אזוי קומט אויס ביסטו א טמא'נער מענטש. וואלט איך געמיינט די גאנצע קרבן וואס ער האט געברענגט איז גארנישט, פאר קרבן פסח מוז ער צוריק קומען פסח שני, די נזיר דארף איבערמאכן זיינע דרייסיג טעג, אויף דעם האבן געזאגט ניין, טומאת התהום, א שפעציעלע היתר. ביז יעצט האבן געזאגט די גאנצע טומאת התהום איז הלכה למשה מסיני. אבער די גמרא ביי די stage האט נישט געוואוסט דערפון. די גמרא האט נישט געוואוסט וואס די מקור איז, פון וואו לערן איך דאס. איז פאר דעם פרעגט די גמרא יעצט פינף שורות פון אויבן, פרעגט די גמרא אזא קשיא, וטומאת התהום גופא היכא כתיבא, וואו שטייט די גאנצע דין פון טומאת התהום? וואו זעה איך דעם שפעציעלע היתר וואס איז דא אויף א טומאת התהום? זאגט די גמרא אמר רבי אלעזר, זאגט רבי אלעזר אמר קרא די תורה זאגט אונז וכי ימות מת עליו, לגבי די נזיר שטייט דארטן אז וכי ימות מת עליו, מוז ער צוריק אנהייבן זיין גאנצע נזירות, אבער שטייט דארטן דעם לשון עליו, לערן איך פון דעם וואס מיינט עליו? עליו במחוורת מיינט במחוורת עליו, ס'מוז זיין ממש קלאר פאר אים אז יענער איז געשטארבן, ס'מוז זיין ממש קלאר פאר אים אז ער איז געווארן טמא. אבער אויב איז געווען דא א מצב וואס ער האט נישט קלאר געוואוסט ער איז טמא, נאר ער האט געמיינט אין זיין קאפ האט ער געוואוסט איך בין א טהור'דיגער מענטש, דרייסיג טעג האב איך גאר שטארק אכטונג געגעבן, און שפעטער האט ער געמאכט די שחיטה, ער האט געמאכט די זריקה, און יעצט געפינט ער אויס רבי איד זאלסטו וויסן ביסט א טמא'נער מענטש, אויף דעם זאגט די תורה אונז זאלסטו וויסן ס'מוז זיין במחוורת עליו, ס'מוז זיין ממש קלאר. פרעגט די גמרא זייער פיין, אבער אשכחה נזיר, דאס העלפט מיר נאר אויף לגבי נזיר, ווייל דער פסוק שטייט דאך לגבי נזיר, אבער עושה פסח מנלן, פון ווי ווייס איך, די איד וואס מאכט א קרבן פסח, ער האט געברענגט זיין קרבן פסח, שחיטה, קבלה, הולכה, זריקה, אלעס איז געווען, שפעטער זאגט מען אים זאלסטו וויסן ביסט א טמא'נער מענטש, וואלט איך געמיינט, okay, ווייסט וואס, ער וועט מאכן קרבן פסח שני. אויף דעם זאגט די גמרא ניין, די תורה זאגט אונז אמר רבי יוחנן אמר קרא בדרך רחוקה לכם, די תורה זאגט אונז דבר אל בני ישראל לאמור, איש איש כי יהיה טמא לנפש או בדרך רחוקה לכם. זאג איך דעם ווארט לכם גייט נישט נאר אויף דרך רחוקה, נאר רחוקה גייט אויך אויפן חלק אז דו ביסט געווארן טמא למת. און די תורה זאגט אונז לכם, וואס מיינט לכם? במחוורת לכם, ס'מוז זיין ממש קלאר אז דו ביסט געווארן א טמא'נער מענטש. איז ווייטער דא ביי טומאת התהום, ער ווייסט דאך פון גארנישט, ער מיינט ער איז א טהור'דיגער מענטש, ער מיינט אלעס איז בסדר מיט אים, אויב אזוי זאגט די תורה ניין, אין אזא פאל דארפסטו נישט גיין מאכן פסח שני, נאר ס'איז אלעס בסדר. רבי שמעון בן לקיש אמר, רבי שמעון בן לקיש זאגט, איך לערן עס נישט ארויס פון דעם איבעריגע ווארט, נאר וואס, כדרך, ס'שטייט דאך סתם צוויי זאכן צוזאמען, שטייט דו ביסט געווען א טמא'נער מת, אדער דו ביסט געווען דרך רחוקה לכם, קענסטו גיין מאכן קרבן פסח, פסח שני. אויף דעם זאגט ער ס'מוז זיין אזוי ווי דרך. מה דרך בגלוי? אזוי ווי א וועג, יעדער איינער ווייסט דערפון, ס'איז נישט קיין סוד, יעדער איינער ווייסט דערפון, אף טומאה נמי בגלוי אויך טומאה מוז זיין אין א מצב פון גלוי, יעדער מוז וויסן דערפון. טומאת התהום פארשטייט זיך נישט קיין מצב וואס יעדער ווייסט דערפון, אויב אזוי זאג איך, אויף אין אזא פאל ביסטו נישט טמא, דארפסט נישט גיין ברענגען א קרבן פסח שני, דיין קרבן דו האסט יעצט געברענגט אין ניסן איז א פיינע קרבן. פרעגט די גמרא מיתיבי וועל איך דיר פרעגן א קשיא, לפי אלע דריי שיטות, אונז האבן א ברייתא וואס די ברייתא זאגט אונז אזוי, איזו היא טומאת התהום, וואס מיינט א טומאת התהום? זאגט אונז די ברייתא אזוי, כל שלא הכיר בה אחד בסוף העולם, ווי לאנג ס'איז געווען א טומאה וואס ממש קיין איינער האט נישט געוואוסט דערפון, ס'גייט נישט אן וואו ס'איז אויפן וועלט יענער זאל וויסן, טאמער איז דא איין מענטש וואס ווייסט הייסט עס נישט קיין טומאת התהום. הכיר בה אחד בסוף העולם, האט איינער געוואוסט פון דעם, אין זו טומאת התהום הייסט עס נישט קיין טומאת התהום. וויאזוי קען דאס זיין? למשל, מ'האט געהאט א מפולת, ס'איז צוזאמגעפאלן אויף איינעם, קיינער האט נישט געוואוסט, מ'האט קיינמאל נישט געזוכט דעם מענטש, מ'ווייסט פון גארנישט, יעצט הייבט מען אויף די מפולת, און מ'טרעפט דארטן א טויטע מענטש. אדער סתם ס'איז געווען באגראבן, ס'ליגט דארטן שוין יארן לאנג, קיינער ווייסט נישט דערפון. איז אין אזא מצב זאגט די ברייתא, דאס ווערט אנגערופן א טומאת התהום. איז פרעגט די גמרא יעצט לפי אלע דריי שיטות, זאגט די גמרא אזוי, ערשטנס לר' אליעזר, דאמר במחוורת עליו, וויבאלד די תורה זאגט אונז עליו, מיינט עס ס'מוז זיין ממש קלאר קלאר אויף אים. לכאורה זעה איך פון דעם, וואס מיינט ער צו זאגן, אדידיה הוא. ר' אליעזר זאגט נאר, איך מענטש, איך בעל הקרבן, איך מוז זיין דער וואס פעלט אים די knowledge אז דארטן איז געווען א קבר. אבער טאמער ס'איז דא אנדערע מענטשן וואס זיי ווייסן יא, שטערט מיר נישט. נאר וואס איז עליו, איך פערזענליך טאר נישט וויסן פון דעם קרבן, און דאס ווערט אנגערופן א טומאת התהום. און אוודאי דאס שטימט נישט מיט די ברייתא. ווייטער זאגט די גמרא, לרבי יוחנן לפי רבי יוחנן דאמר לכם, וואס מיינט לכם במחוברת לכם ס'איז פאר ענק קלאר, די מינימום פון לכם זענען צוויי, זאג איך אדידע בי תרין, ביז צוויי ווייסן דערפון, ווייטער אז ער אליינס ווייסט, איז נישטא קיין אנדערע מענטש אויפן וועלט וואס ווייסט, לפי רבי יוחנן, הייסט עס ווייטער טומאת התהום. אבער די ברייתא זאגט אונז דאך קלאר ניין, דאס הייסט נישט קיין טומאת התהום. טומאת התהום איז נאר א זאך ווען קיינער ממש ווייסט נישט דערפון. איז ווייטער שטימט עס נישט מיט די ברייתא. ורבי שמעון בן לקיש דאמר כדרך, אדידע כולי עלמא. לכאורה ווען רבי שמעון בן לקיש זאגט כדרך, מיינט דאס ממש א יעדער איינער מוז וויסן. טאמער נישט יעדער איינער ווייסט, אפילו איך ווייס, מיינע חברים ווייסן, ס'דא א עולם וואס ווייסט אבער נישט יעדער איינער ווייסט. לפי ריש לקיש הייסט עס ווייטער א טומאת התהום. אבער ווייטער די ברייתא זאגט אונז דאך וואס מיינט א טומאת התהום, דאס איז נאר אין א פאל וואס ממש קיין איינער נישט אויפן וועלט ווייסט נישט דערפון, און יעצט האט מען עס געכאפט, יעצט האט מען עס אויסגעטראפן. איז פאר דעם זאגט די גמרא אבער אזוי שטימט עס דאך נישט מיט די אלע דריי שיטות. נאר זאגט די גמרא אלא טומאת התהום הלכתא גמירי לה, נאר וואס די טומאת התהום איז הלכה למשה מסיני. איי די אלע פסוקים, איך האב דאך דא דרשות דא, אויף דעם זאגט די גמרא ניין, וקרא אסמכתא בעלמא, די פסוק איז פשוט אסמכתא בעלמא, איך ווייס די הלכה איז אזוי, פארוואס ווייל איך האב הלכה למשה מסיני, נאר קרא אסמכתא בעלמא, די פסוק שטימט און די פסוק באשטעטיגט דאס טאקע, אבער נישט אז די לימוד איז ממש פונעם פסוק אליינס. אמר מר בר רב אשי, זאגט מר בר רב אשי, לא שנו אלא שנודע לו לאחר זריקה. אזוי ווי אונז האבן געלערנט ביז אהער, אז וואס זאג איך, ווען הייסט א זאך א טומאת התהום, דאס איז נאר, די איד האט שוין געמאכט די שחיקה, די שחיטה האט ער געמאכט, קבלה, הולכה, זריקה, אלעס שוין געווען באמת די קרבן שוין א גוטע קרבן, זיין כפרה האט ער שוין, און יעצט קומט איינער צו אים און ער זאגט אים רבי איד זאלסטו וויסן, ביסט א טמא'נער מענטש, דו האסט געמיינט ביסט טהור, דו האסט טאקע געמאכט דיין השתדלות צו מאכן זיכער דו ביסט טהור, אבער זאלסטו וויסן באמת ביסטו א טמא'נער מענטש. דכי אזדרק דם משפע אזדרק, ווייל דער איד בשעת מעשה האט ער געמיינט איך בין א טהור'דיגער מענטש, איז אין אזא פאל זאגט ער דאס הייסט א טומאת התהום, און אויף דעם איז געזאגט געווארן די הלכה למשה מסיני אז ס'איז בסדר. אבל נודע לו לפני זריקה, אבער אויב ער איז געווארן געוואר דערפון לפני זריקה, אויף דעם זאגט מר בר רב אשי ניין, לא מרצה, אין אזא פאל זאלסטו וויסן, ביסט נישט מרוצה. דאס הייסט נישט קיין כשר'ע קרבן. א כשר'ע קרבן, ווען זאג איך דעם היתר פון טומאת התהום זאגט מר בר רב אשי, איז נאר טאמער ס'איז געכאפט פון דעם נאכן שחיטה. אויב ס'איז געווען פארן שחיטה, טאמער ס'איז געווען נאכן זריקה. אויב ס'איז געווען אבער פארן זריקה, זאגט מר בר רב אשי, דאס אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן דעם היתר פון טומאת התהום. דעם פרעגט די גמרא מיתיבי וועל איך דיר פרעגן א קשיא, המוציא מת מושכב לרחבו של דרך, איינער געגאנגען אויפן וועג, און אויפן וועג טרעפט א מת וואס איז אויסגעשפרייט איבער די גאנצע דרך, איז זאגט די זאגט די ברייתא אזוי, לתרומה טמא, צו גיין יעצט עסן תרומה, אויף דעם זאג איך טמא, אויף דעם קען איך נישט מתיר זיין און זאגן okay ווייסט קענסט יעצט גיין עסן תרומה. אבער לנזיר ועושה פסח, טהור. אבער דו גייסט מאכן דיין קרבן פאר די נזיר, דו גייסט דא מאכן דעם קרבן אלס קרבן פסח, אין אזא פאל זאלסטו וויסן טהור ביסטו okay. אויף דעם זאגט די ברייתא, זאגט פרעגט די גמרא אזוי, וכל טמא וטהור להבא הוא. די ברייתא רעדט דאך דא, פשט איז, איך זאג דיר זאלסטו וויסן אז דו גייסט מאכן א קרבן פסח, דו גייסט מאכן דיין נזירות, זאלסטו וויסן אזא פאל ביסטו okay. לכאורה, אויב די ברייתא וויל זאגן אין א פאל איז שוין געווען, וואלט די ברייתא געדארפט זיין כשר, פסול, אזא סארט פאל. ווען איך רוף עס דא אן אז ועושה פסח איז טהור, אדער פאר די נזיר אז ער איז טהור, פשט איז ער איז טהור, און לכאורה להבא ער קען גיין מאכן זיינע קרבנות יעצט. איז פרעגט די גמרא, וואס האסטו מיר יעצט געזאגט? די גאנצע היתר איז נאר געזאגט געווארן טאמער כ'האלט שוין נאכן זריקה, ווען לכאורה דא שטייט ניין, ער האט נאכנישט געמאכט זיין קרבן, איז זאלסטו וויסן טהור דו ביסט טהור צו גיין מאכן דיין עבודה, דו קענסט ברענגען דיין קרבן, איז דאך לכאורה קלאר משמע פון די ברייתא, להבא משמע, און נישט נאר אויב ס'איז שוין געשען לאחר זריקה, יעצט איז מען דיר געקומען מודיע זיין. זאגט די גמרא אלא איתמר הכי איתמר, אמר מר בר רב אשי, לא תימא נודע לו לאחר זריקה הוא דמרצה, זאלסטו וויסן אזוי, ס'איז נישט נאר נאכן זריקה, אין אזא פאל די איד איינער קומט אים מודיע זיין נאכן זריקה און זאגן זאלסטו וויסן, האלא, זאלסטו וויסן דו ביסט א טמא'נער מענטש, ניין, אבל נודע לו לפני זריקה לא מרצה, אבער אויב וואלט ער געקומען פארדעם, על איך דיר זאגן רבי איד, ווארט א חודש, קום צוריק און גיי מאכן פסח שני, אדער פאר'ן נזיר זאל איך זאגן, גיי מאכן איבער דיין נזירות, וויבאלד למעשה איז די זריקה נאכנישט געווען, זאגט ער ניין, דאס איז נישט אזוי. אלא אפילו נודע לו לפני זריקה, מרצה. זאלסטו וויסן די הלכה איז אזוי, אפילו מען האט דיך מודיע געווען פארן זריקה, זאלסטו וויסן ס'איז נאך אלץ א כשר'ע קרבן, דו קענסט ווייטער גיין און מאכן דיין עבודה. און אויף דעם שטייט טאקע טהור, דו ביסט דו ביסט okay אויף גיין ווייטער מיט דיין קרבן. אבער ווי רש"י זאגט שוין, אז מען רעדט דא אין א מצב וואס די שחיטה איז שוין געווען, נאר די זריקה איז נאכנישט געמאכט געווארן. פשט איז דער איד איז געקומען בתום לבב זאגט איך גיי מאכן מיין קרבן, דער נזיר זאגט איך בין טהור, די איד פאר קרבן פסח זאגט איך בין טהור, לאמיר מאכן דעם קרבן. איז געווען די שחיטה. יעצט נאכן שחיטה קומט איינער צו לויפן און זאגט אים רבי זאלסטו וויסן דו ביסט טמא, הער אויף מאכן דיין קרבן, דו ביסט א טמא'נער מענטש. זאגט ער איך בין טמא וואס עפעס? זאגט אים יא, מ'האט געטראפן א טומאת התהום. אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן דער איד קען ווייטער מאכן זיין קרבן, ער איז טהור, די נזיר קען ווייטער גיין, די איד פאר קרבן פסח קען ווייטער גיין, און ביידע פון זיי קענען גיין ווייטער און מאכן זייער קרבן. so עס מוז נישט זיין דווקא אז ס'איז שוין געווען די זריקה, נאר אפילו איז די זריקה נאכנישט געווען, קען די איד ווייטער גיין מיט זיין קרבן. זאגט די גמרא ווייטער, גופא, המוצא מת מושכב לרחבו של דרך, לתרומה טמא, לנזיר ועושה פסח טהור. מ'האט שוין געהאט די ברייתא אויבן, א מענטש גייט אויפן וועג, און ער גייט עסן תרומה, אדער ער גייט פאר נזיר, אדער גייט צו ברענגען קרבן פסח, און שפעטער טרעפט ער אויס, די וועג וואס איך בין אדורכגעגאנגען ס'איז געווען דארטן א מת. אויף דעם זאגט די ברייתא ס'ווענדט זיך, אויב דו ביסט איינער וואס גייט פאר תרומה, אויף דיר איז נישט געזאגט געווארן דעם היתר פון טומאת התהום, זאלסטו וויסן ביסטו טמא. אויב ביסטו געווען א נזיר, אדער איינער וואס גייט ברענגען קרבן פסח, און דו האסט שוין געמאכט די שחיטה, קען איך זאגן דאס א היתר פון טומאת התהום, הלכה למשה מסיני, און ס'איז בסדר, דיין קרבן איז א כשר'ע קרבן, קענסט גיין מאכן די זריקה. איז אויף דעם זאגט די גמרא במה דברים אמורים, ווען זאג איך אז דו וואס גייסט נאר עסן תרומה, דו ביסט נישט קיין נזיר, דו ביסט נישט איינער וואס גייט ברענגען א קרבן פסח, ווען זאג איך אז דו ביסט טמא, דאס איז דווקא שאין לו מקום לעבור, דאס איז נאר אויפן וועג וואס איך בין געגאנגען, דארט מיר יעצט געוואר געווארן ס'דא א קבר דארטן, און איך זעה די מת איז ממש אדורך אינגאנצן וועג, דאס הייסט איך האב נישט קיין שום וועג וואס איך קען זאגן אפשר בין איך נישט אדורך געגאנגען דארטן. אבל יש מקום לעבור, אבער טאמער איז דא א פלאץ וואס דו קענסט זאגן איך בין נישט אדורך געגאנגען דארטן, איך בין נישט איבערגעטרעטן די מת, אויב אזוי אף לתרומה טהור, דעמאלס אויך פאר תרומה ביסטו טהור. פארוואס? ווייל די גאנצע זאך איז דאך א ספק טמא ברשות הרבים, ספק טמא ברשות הרבים בין איך דאך מיקל, אויב אזוי זאג איך נישט נאר וואס איך האב לגבי נזיר לקרבן פסח האב איך הלכה למשה מסיני, אפילו דער איד וואס וויל יעצט גיין עסן תרומה, ס'איז דאך א ספק טמא ברשות הרבים, קען איך מתיר זיין ביסטו טהור קענסטו גיין עסן דעם תרומה. זאגט די גמרא ווייטער במה דברים אמורים, אויך ווען איז געזאגט געווארן די טומאה פאר דעם מענטש וואס וויל עסן תרומה, דאס איז דווקא שמצאו שלם, אבל משובע מפורק טהור, אבער אויב מען האט שפעטער געעפנט דעם קבר, מען האט געזען אז טאקע דא א מת דא, אבער עס איז שוין אינגאנצן צושטיקלט, ס'איז נישט מער איין גרויסע body, אין אזא פאל זאג איך טהור קענסטו ווייטער גיין עסן דיין תרומה. שמא בין הפרקים עבר. ווייטער, ווייל איך קען זאגן אז וואס? שמא בין הפרקים עבר. אפשר ביסט נישט איבערגעטרעטן די מת, ביסט געגאנגען צווישן די שטיקלעך, ביסט קיינמאל נישט געווארן טמא. ווייטער איז א ספק ברשות הרבים, אויב אזוי קען איך מתיר זיין. זאגט די גמרא אבער בקבר, אויב ס'איז ממש געווען א קבר דארטן, אפילו משובע מפורק טמא, טאמער ס'איז ממש צושטיקלט זאלסטו וויסן איז אויך טמא. מפני שהקבר מצרפו, ווייל א קבר איז מצרף, דאס הייסט די מינוט וואס דו ביסט איבערגעגאנגען א קבר, אויב אזוי די גאנצע קבר האט א טומאה, קען איך נישט זאגן, אה, אפשר ביסטו נישט געגאנגען, ניין, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן דעם היתר לגבי די מענטש וואס וויל גיין עסן תרומה, לגבי נזיר, לגבי קרבן פסח, האט עס א דין פון טומאת התהום, ווייטער, הלכה למשה מסיני, אבער פאר תרומה, דא קען איך דיר נישט געבן קיין היתר. זאגט מיר ווייטער במה דברים אמורים, ווען איז געזאגט געווארן אז צושטיקלט דעמאלס איז okay, דאס איז נאר מהלך במרגליו, ער גייט צופיס, ער גייט דארטן, אבל טעון או רכוב טמא, אבער אויב ביסטו געווען איינער וואס האט געשלעפט פעקלעך, ביסט גערייטן אויף א פערד אדער וואס נאר זאל זיין, ביסט אדורכגעגאנגען אזוי, דעמאלס ביסטו יא טמא און דו קענסט נישט גיין עסן תרומה, פארוואס? לפי שמהלך ברגליו, אפשר שלא יגע ולא יעול. איינער וואס גייט צו פיס, גייט ער שיין אדורך, ער גייט אין א גלייכע שורה, קען איך זאגן, אה, אפשר ביסט נישט אדורכגעגאנגען, קען איך זאגן, ווייסט וואס, ס'איז א ספק ברשות הרבים, קען איך מתיר זיין. אבל טעון או רכוב, אי אפשר שלא יגע ולא יעול. אז ער שלעפט עפעס, ער ריקט זיך ארויף, ער ריקט זיך אראפ, אדער ער איז מעלה אויף עפעס, אדער ער רייט אויף עפעס, אין אזא גייט נישט קיין גלייכע שורה, קען איך זאגן, אה, איך בין דא, און קען זיין איך בין נישט אריבערגעגאנגען. דו שאקלסט זיך צופיל. אין אזא פאל קען איך נישט זאגן ווייטער אז דאס איז א ספק טמא ברשות הרבים, אויב אזוי זאג איך דו קענסט נישט גיין עסן תרומה. זאגט די גמרא יעצט ווייטער במה דברים אמורים בטומאת התהום. וואס אונז האבן פריער געזאגט אז דו קענסט גיין, די נזיר קען גיין שעכטן, די קרבן פסח קענסטו גיין שעכטן, דאס איז אלעס ביי טומאת התהום. אבל בטומאה ידועה, אבער טאמער ס'איז א קלארע טומאה, ס'הייסט מענטשן ווייסן דערפון, טמא, דעמאלטס אוודאי ביסטו טמא. ואיזו היא טומאת התהום, וואס ווערט אנגערעכנט צו א טומאת התהום? זאגט די ברייתא כל שלא הכיר בו אחד בסוף העולם, אז קיינער ווייסט נישט דערפון. אבל הכיר בו אחד בסוף העולם, אבער טאמער איז דא איינער ווייסט וואס דערפון, דעמאלטס אין זה טומאת התהום. דאס ווערט נישט אנגערעכנט א טומאת התהום. טומאת התהום איז נאר א זאך, אזוי ווי מ'האט שוין פריער דערמאנט, אז ממש קיינער ווייסט נישט דערפון. שפעטער איז מען געוואר געווארן ס'איז צוזאמגעפאלן א מפולת, צו וואס זאל נאר זיין, מ'איז געוואר געווארן אז דא איז דא א מת, אבער ביז יעצט האט קיינער נישט געוואוסט דערפון. אבער ווייטער זאגט די ברייתא טאמער איינער האט יא געוואוסט דערפון, דאס הייסט נישט קיין טומאת התהום. איז זאגט די גמרא ווייטער לגבי טומאת התהום, מצאו טמון בתבן, וואס מיינט א טומאת התהום? ווען ווערט עס אויך אנגערעכנט א טומאת התהום? דאס איז אז עס איז געווען טמון בתבן, בעפר, בצרורות, קען איך זאגן די זאכן זענען געפאלן אויף אים, קיינער נישט געכאפט ער איז געשטארבן, עס איז נישטא קיין וועג וואס איך זאל דא כאפן אז דא ליגט א טויטע מענטש. אין אזא פאל זאג איך הרי זה טומאת התהום. אבער במים, אויב ס'איז געווען אין וואסער, באפילה אדער אין א טונקעלע פלאץ, בנקיקי הסלעים אדער צווישן די cracks דארטן ביי שטיינער, אין זה טומאת התהום. דאס הייסט נישט קיין טומאת התהום. ווייל דאס זענען באמת פלעצער וואס מ'קען קוקן דארטן. דו האסט נישט געקוקט, ביסט אליינס א שלימזל. דאס הייסט, קוק אריין אין וואסער וועסטו זען. קוק אריין, נעם א torch, קוק אריין בין הסלעים וועסטו זען. איז פלעצער וואס איך קען בודק זיין, דאס הייסט נישט קיין טומאת התהום. און ווייטער ענדיגט די גמרא צו ולא אמרו טומאת התהום, און זאגן נישט טומאת התהום, אלא למת בלבד. די גאנצע היתר איז געזאגט געווארן אז איך האב געטראפן א מת דארטן, אז ס'איז געווען א שרץ, אזוי האט מען שוין פריער געזאגט, אדער אפשר לגבי זיבה, האט מען שוין פריער געזאגט, דאס הייסט נישט קיין טומאת התהום. ווען איז געזאגט געווארן טומאת התהום, דאס איז דווקא למת בלבד, אבער א צווייטע זאך, דו האסט שפעטער געטראפן א צווייטע טומאה און יעצט כאפסטו אה, איך בין געווען טמא, אויף דעם איז נישט געזאגט געווארן דעם שפעציעלן היתר.